sarthi phangcho long lia long aron ri pen ki dua tuma phan ke tharli asai ke deng Sekari Bay Village Development Committee atum aning ke me pen highway towar malom sang tia bui ke tharli Rukasen College ingdeng kritroksi Karbi fresher kam social meet kapadupon West Karbi Anglong Labor Union 1 dongkamuka malong at pugimi ka chelarpon Jengkhalong MS Atur Kimi Service Station Nayara Energy Limited Petrol Pump Kimi Kangpupon Aprangsi Birta Kilara do Anuphan Kardom Bajirlo Kardom non Birta Than Jebang Sami Ojang Terangpi non Arju Ikha Birtang Tonpen Nijang Karbianglong Dongkamukam Revenue Circle Parlo Keronia Hawaralong Sarthephang Chualong Li Jiring Koira Hinia Long Lialong Aron Repen Kicha Soatum Ko Ananingkan Penloni Kidothip Long Li Kachirai De Japan Bor Ilu La Soalama Putha Guwahati High Court along Anta Lampalisi Guwahati High Court Penta Aron Repen Kidothip Atumaphan Ketharli Japan Order Pilu La Soateng Pen Sarthephang Chualong Lialong Aron Repen Hem Kachikim Thipatumaphan Ketharli at Japan Pachinilo Bonda ki Kroy Credit Ajok ke Isia Tumpen Patur Piponsi Dongkamukam Revenue Circle Tumpen Chirap Dungsi Ong Dung Raikom Sai Kia Tumpen Pai Kuni ni Pai Inkoirap Ho Arni Ada Por Pai Trok Sia Porpen Sarthephang Chualong Lialong Aron Repen Kido Kichia Soatuma Hem Kipri Ketharli Asai Deng Ponlo Sarthephang Chualong Li Aron Repen Kidothip Kichia Sotumaphan Tharli Nang Jipusi Karbi Radatum Ta Chisong Ponlo Lapen ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang Japongsi Lahai Kichia Sotumaphan Ketharli Pon Take a pot Lapen Sarthephang Chualong Li Kachilong to a pot Sarthephang Chupen Karbi Rat Lapen ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang Atumaphan Kachuru Pajirpo So po thak bane chirap dun ke ahok Karbi khai than chinghon kaduga we ilige lahi Karbi are la so alama nge pudun de lo te Karbi khai phane chinghon nangi pusi duga we Karbi ra thur paksi chirap lo non mata longle phela ke hang he upi chirap sa tu manta sala tu manta te Karbi khai pot Karbi longle pot Karbi ke rap bek nangi pusi la so alama nge anang di sung piklo boy piklo tangka mahata dam piklo kasi Karbi khai thur pak na kasi Karbi tum chirap tirong si la si ting bangke la so akama nge chunlo pusini thekdo ki jutse lo nangli pini la bangso kama kapachun bada eviction ke klempon ilitum munira tumi klem munira da posi sarkar pen jogje posi non ki jutse apor pini kapa jurani bangke Karbianglong Autonomous Council penta ilitum ki Japon CM Tuliram Ronghang pensana chirap dun lo lase la CM aki hai panangli ko pine ka chorup pajeri gima kalang lo isi ala mangan nili ningang klok pen matha bangke chulu bangke lo sono je nangdi du gawe Karbi akhaya phan jo mi thang ta Karbi pusi chitek lo pusi ning the lo la pen Karbi akhaya por Karbi longle por asi sarkar ahin pen ta lo akon mi thang ta Karbi lo la si Karbi akhai phan chirap nangi pusi nangdi Surpaksi, Council CMEM Hanta, Anangdi Tum Karbi Khai Punching Honlo, Pusi Nilining Taylor to rule CMEM Tum Hanta. Dari bom CM, Akehai, Dr. Tuliram Ronghang, Alangli Hanta, Iningak Long Pencuruk Iglo, Athema Puan Karbi Arat Kisung ke Boy, Alangli Tini, Aningak Long Haraitek, Matatek, dan si Alangli Puan apor bute ahok lo laka join olok sitame pan apor gat pusitame buji bang buji pakasi la ini bang lilong le election ang kiklem pia pot nilitum bang nilihin kan bang ning aktong dom siam sarhan torolo lapen adun tu ake hai omosin tiso alang li hanta nili tum nili lam chak piol tang cha alam chak kapa pleng alang li inot MP alang li kam lo ne matha Karbi kisu arat kisu kamata
alang li buji kuni si ala so eviction bang ke nili pa tum along li eviction bang ke klempia pot bang nili tum adu ba be nil tum hem ke do an la tum ane klong pen anta alang li han curuk tik an Ningkan thong kep so se ka chi songang thek pini sarthe phang cho long li ke tharli che thek pon long lo la son thak CPGR VGR long lia long aron re pen ke do ke chia so to ma phan tharle vek pu pusi ke ECCEM Dr Tuliram rong hanga phan ning ke che thedu la pen sarthe phang cho long lia long ke tharli thek a pot Karbi Longri song amai phu prasanta intipen ke ECCEM Dr Tuliram rong hanga phan ka churo pa jerpo Jengkha pen babuteron Karbi Longri Abirta. More than 30 years struggles spent pinia arnia bagte looking back you see thedung achievement son thek polong lo pini lat sar thek cholong le Karbi autonomous council la pen arona sai khia tum dak mesen bela dak eviction drive non claim bomb lo sila son thak thak pini la dak eviction ke claim son thak si non prabjin pen dak BGR long sita me eviction drive bang council pen deng pon ho buni tum ning khedam do sita me non isi thedung a problem pen ke la lo lahai encroachers la ke tum direct tum punai lahai ke influx lo la si Karbiang long ke la ke tum inglong aso tum phansi long le ba ke tum phansi na pa nong pi la pen la so long si nono bang ke la so influx nang ke bad pika joy ne ma si ilitum ke ong dung along sita me ilitum dak khaibar rimate indigenous atum ba ke deprive so si ilitum theklong ilitum jakong majority aja kong pen chenglok ilitum business pen chenglok kapre ka long sita me ilitum la dak dang a khai sina pa frang so si ilitum theklong la si la pusona por ke me long jasement pet ne le authority tum phan Karbi long tum mas council phan kachuning bia bang ke je ladak jitu pinisar the phangcho long le long ladak alang tum ke dosi tame laki illegal settler lo that means they are illegal migrants lo kasi alang lituma phana bang dak pena bang tharle fraud lo maha paraya bang nane kimam pha nane rong be rong tha ku alang tum han ki bi thu pulo te la bang influx bang ke li tum lo comment tu ne tai tum lo common elo kasi illegal migrants mate la illegal settlers atuma phan dak pen ke tharle lo pulo tang te ili tum ha wara long no hok sita me Karbi lo ha war long king long bang chak che tai chuning ring tu adhe bang ke bini tum chini lo tum Karbiang long bang ke litum methang mate Karbi tribe ko bang ke non litum kombom nang kombom percentage bang nang kombom si illegal migrants mate influx pen ke bang kapre ka thai tum si pini bang ke majority da menang ongbom national long bang ke non national war sai ke me pini la dak earlier tum phano son dak pen ko so si litum kapre ka long kung de dak beha adim ke pek pen ke long kapre jitu development ta me alang tum phan litum ke provide dun de pen alang litum phan dak pen amina long ri jadi tum alang tum phan ke lang select pukali we are not speaking against the any communities alang litum non dak bihari budno alang tum bihari si abet to itum kapre ka jati no bang amit hang long hido itum ke dak pen ke dam thai do kasi laso long le bang ke la ki thai so pan sidang ke panong bidang de ko itum thai so si tabang so eviction drive kit de pen na me kum che right kit nang ji la pen sar ke thangjo apan sita me alang li kisung hektik no kisung hektik pen bisa me pinya lang ya ke mang isi ki chun no ke bang jiar ni bang la puson non tribals atu makan make chumuli sita me long le ki be dari la so media ke dalam chuni ni no la pen la son ha khasi non BGR no sita me eviction drive tajin pen do kor ko ning khedam la pen do vek nang ji kali pulo tang te rada sentiment bang nang bar hi bom lo jhala tak jong si eviction drive lo pulo tang te hala tak ji illegal settlers so phan ma Karbiang long bang no ta ken patal si long de ni si ni lo so media ni ka chuni kumar phano nang litum jasement pet sar the ang cholong le along bang ke la ke alang legally si bang court pen si alang li ki case che dan men si alang hai lo la si la so long kar jab dun thipo bang ke hok lo tima kham phang song do lo ka che song ke bang benangar ni pen da men che song bom si ta mi la so long ke pachun dat ajak kong la ke Karbiang lo ko ma song skul ke japon itum CM sar alang li jong si arjab thip the la pen alang li jong si la son ang thin che pat the duk pen claim clip ko ta ni la son aki chuni li tum theknong le la si jasement pen itum Karbi lo char li song pen CM sar pan suri akiro pilo la pen inter ala li tum tim pan akiro pilo la pen la son taxi li tum non BGR sami alang li pan ninge thi do che ala tak sami immediate pen ala li big son je ni Highway to waralong sang tia duki bui thiba jok hemkong long mati gari motor ke vek driver atum pinang anakisung chetong nanglo la so kisung alam chinisi se Karbi Village Development Committee SYDC atum sang tia duki bui pen phursi ke warasai klempon lo
lapen rong ka chelenga towar ki har nukalong ta longli thok ponsi pachiklam pon thu la so sai ki klem ponalong SYDC mai phu Samsung Singbe Kong Chunbang Dor Sing Timung Rap Chunbang Sir Timung atung rong isiara ratum pen chitu dun renti Rukasen College Union Body atum pen chepatur pipong CHS along amen ka chet habduna tuma phan kedeng pon mate ingdeng kritrok si Karbi fresher kam social meet kedamtang phaikuni ni phai inkoira player ni volong komaji Karbi United Club along paman pon Rukasen College Union amai phu Sarlong biterang hin pensi mai chepahem phupon lapen Kong Chunbang Pansing be hin pensi aluhia tuma phan pachini pon thu Bang solong aluhia man pen MLA Bidya Singh Ingleng EM Madhuram Lekthe Rukasen College Assistant Professor Dr. Harvi Intigatharpi Karbila Meramayamai Phu Kam Singh Hanse Bukulia Municipal Board Chairman Hem Singh Teron Penchenglok LRNA Mai Phu lapen kapre kethegiding atum chetongdun Ingdengri Troxy Karbi Fresher Kam Social Meet Kapadoponalong, Volongkomaji Havaralong Kidu, JS Academy, Bukulia English Medium High School, Bahania Dorso HS School Atumta Chetong Si Alira Champidun. Volongkomaji Pen Rajas Ronghang Karbi Longri Abirta. Udia Hinken, Kepatir Tipot, Ingdengri Troxy, Akimi, Student Atumhan, Tangkum Karni. Labanso ama ekate fresher smith kusibulo labanso fresher smith ki along lili na chata golo lili din karong la pedeli mit sapino ate kada fresher smith labuson amai long kache lili tum non akimi osumar mata chati bomo sumar atum la college long kitu jay first year la pengeches first year atum han alang itu madisi encouragement ki people mate ke dengkon lo welcome apuri kon la sona mai la mate ui kimi atum hana isi mesen pila puita ho aning ke pathe la petke aning ke parong la so sai ba ke dekho Westcar Bianglong Labor Union 1 Dongkamukam Branch Committee la ansu se kapangtang ponthu ji la pen ki claim ke dam la ansu si kapa mithu mu chojia phan pusi kedam tang phai kuni ni phai inkoira player ni Westcar Bianglong Labor Union 1 Dongkamukam Branch Committee atum arpu kimi ka chepek ponthu La somaya long ka chitong donatum chedom sarpen Westcar Bianglong Labor Union 1 Dongkamukam Branch Committee Mai Phukimi Lit Dong Kramsa Lapen Kong Chunbang Humbor Sing atuma phan pek pon thulo La soarpu kimi ke pek pon amaya long aluhia manpen Westcar Bianglong Labor Union 1 amai phu Manav Kramsa Kong Chunbang Dipanjali Amsi atum chetong do Aru আগন্তক যাতে আমাৰ যিখিনি কমিটি ভাল মতে যাতে যায় আগবাঢ়ি যায় আৰু যিমানখিনি সহযোগ কৰিছে আমাৰ লগত যাতে সকলোৱে যাতে বুজি আমাৰ ছাৰ ডাঙৰীয়াই আমাক আগবঢ়াই নিয়া যিমানখিনি পদ্ধতি লাগে সেইবোৰ আমাৰ ছাৰে জনাব বা বুজাই নিব তাকে আমাক ইয়ালৈ আজি নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে বৰ আনন্দিত সকলোকে বহুত মানে ধন্যবাদ দিছোঁ Dongkamukam pen angtanatum Dongkamukam along Sai Chongda Jipulote Westcar Bianglong Union 1 Dongkamukam Branch Committee atuma phan pachini vegnangji Kali Polote Labor Asaya Rona Tengpen Ingsai nang kok pupusi Dongkamukam Branch Committee mai phu Lit Dong Kramsa pen pachini pon Borthol pen Great Sontimung Karbi Longri Abirta Angtan pen kewang atum padak nangge claim meme hineno pene chenglok itum lakhaon epin akisung stame chetong nang lasi lapen itum dak dongkamukam alebar tomhan arjujepin lapuson dudu lasi non ki bang jilang bangke la dongkamukam arian bangke la non itum kiseng tang a committee long nang chingwai pen nang chingki pen si labang so akam bangke angtan ben ke bang tomhan pustame itum order pipon thekchot po athe itum long order nang hanghe pulote la bangke itum ahin bensi pine comes jams tame ke bon ponji afansi itum chisik pono lasi
ladak kelang kapacari ponje phansi nilitum isi branch committee tum phan kebang je eprang phan daitu pipon po laso teng pen ke claim ponje phan ilitum bahera pen angtan pen kebang lebar do lasi labang so ateng pen ilitum ke claim ke dam ponje phansi nilitum la labor union pen si tame akanang so to pusin tum thapon lo la pen ilitum 1926 Harukri Sirkebra inkora trok laso ilitum aphan nangki thik piarono teng pensi tum ke claim ke dam ponji phansi ni tum chisik pon bomlo lasi ilitum tribal mat ilitum karbi atum ladak karbing longlong ke do bang pu bang pitum si tame kachini bang ilitum aprang bang dam depen lang aphi si do lang aposi ilitum la bang su ka pachini ponji phansi ni tum ke dam tang si tame sai bang ilitum deng pon bomlo kapre ka program si tame nilitum da karbing long ara phana pachini ponji phansi ni tum bang sosai ding pon bomlo lapen ili tum kachini bang kenang solo je ili tum demalong ladak contractor pen gedang lok lapen ke officer pen dang lok engineer tum si tame alang litum amethang ke claim ning right ta teng amethang duty kache claim ji bang ke engineer tum si tame kenang so lasi non ili tum labor union tum hansi tame kisuman officer tum ke lapen kisuman engineer tum kachini ne tum si dolang lasi nili tum la 1926 ek ating sini tum ke bang ji thang bang ke dampo laso labang so right abang ke tum labor union atum long thedung do lapen nili tum ke bang ji thang si tame labor code bang ke tum kenang sot lo lasi kam ke claim abang pu bang pi tum phan nili tum kacherai kom ponje phan athe ladak Nijang Karbi Anglong jengkha hithialong gari motor jang thuge thaimate petrol pump ka videra jog rada tuma sapakisung do koktitilo lasi gari motor jang thuge thai ki joy ki donang ji pu mathasi ke damtang phai kuni ni phaing koi ra player ni jengkha long ms aturkimi service station nayara emergency limited petrol pump ki mi kang pupon laso petrol pump ki mi kang pupon along aluhiaman pen mla rup singh teron jengkha town chairman sar singh phangchu Kupili Abarim, VDC Chairman, Khon Singh Terang, Lo Than Bang, Kang Buratimung, KSA, HRC, Akong Chunbang, Anthony Tisotu, Chetongdun. Jengkha Pen Babuteron, Karbi Longri Abirta. Cholo. Pini bagai dak yang kalong ami lo. Hai. Bayong sot na tumajan kan kampe lagi lapuri pe jok dak yang kalong mana atur kimi service station so kang kupon ami lo ni bagai dak sini ngorong pun memang bes kan beng long bong talai absiditi tu long pon mon bagai to pun no kan juro lo dan dak sili dak so service station long tum kereng pon beria pan kadu da tum da ka jitu gadang po laban so service station pan da jok ni tum kadu be kenang di akhirnya antai tum da long pon so posisi ni pakai Pinya Abirta lansi kang ton lo kardom